إذاعة منهج النبوة لنشر دعوة السلفية في غينيا والسنغال وموريتانيا، أوروبا وأمريكا، تقدم لكم سلسلة بلغة الفلانية بعنوان كلمة ذهبية في كشف ستار الحزبية. اللقاء السادس. نستمع إلى كلمة في بيان أحوال الحزبيين بغينيا كوناكري، والرد على المفتري المدعو بفوزان كوناكري بهتانا وزورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وأصلي وأسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, musiɓɓe an ka enɗan e ka lislaam, mi hiwrike on nduu ɗoo hiwraandu lislaam, hiwrondiraandu neene gootooɓe ka lislaam e ka enɗan. Si ɗun ɗon feƴƴii, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wano woniri non suuɗanaaki en hannde, كما قيل قد نبت نابت. Haray no woodaa e yimɓe ɓe tawata hiɓe sorti ɗee ɗoo ɗenɗe maɓɓe, hiɓe laggii ɗe haa hiɗe wa'i wa lanseeti, hiɓe naati e ka diina Allaahu, hiɓe seeka. Kono nde wonnoo Allaaha tabaaraka wa ta'aala ko kanko hiwi kaa ɗoo diina makko, kaa ɗoo seerataa hika heddii haa ɲande darngal darii. Oo ɗoo sunna Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam laaɓuɗo, tuunintaa oo ɗoo ɗenngal on neɗɗo tuunuɗo. Oo ɗoo manhaju salafi assaafi, annaqi, attaahir, attayyib, luuɓintaa oo ɗoo luuɓude neɗɗo bid'a. Haray neene gootooɓe an ka diina e ka enɗan, hiɗen anndi hannde woodaama e yimɓe jooɗiiɓe hino inna yimɓe goo fayɓe, tawata hay kamɓe e hoore maɓɓe e on tan ko ɓe fayɓe. Ko ɓe fayɓe hissan, ko ɓe fayɓe ma'anan. Maanaa ko ɓe fayɓe, ko ɓe hudathaa ka sin, ka duuɓi. Nafsu sey, ko ɓe fayɓe kadi ka ganndal. Wa kadhalika ko ɓe fayɓe kadi ka fanɗugol maɓɓe faamugol ɗii ɗoo nusuusuuji e ka faamugol maɓɓe ɗii ɗoo konnguɗi ɓee ɗoo karamokooɓe. Hannde kadi ɓe yalti, ɓe laggii ɗenɗe maɓɓe ɗen, ɓe jooɗii hiɓe wowla ka haasagol maɓɓe e ka konnagol maɓɓe oo ɗoo jamaa salafiyya, ka konnagol maɓɓe oo ɗoo da'wa salafiyya, tawɗo o wirtii buumandeeji maɓɓe immorde e bida'aaji ɗi ɓe wonnoo, e tasadduduuji ɗi ɓe wonnoo, e inhiraafaatji ɗi ɓe wonnoo, e manaahiju takfiir ko ɓe wonnoo e dow muuɗum, hannde kadi wonti nguu ɗoo ngayngu ka ɓerɗe maɓɓe, haa ɓe watti duñirde oo ɗoo goonga ɗenɗe maɓɓe ɗen sabu añugol maɓɓe oo ɗoo jamaa da'wa. Tawi le ɗen anndi ko ko heddii ko Nelaaɗo on inni heddoto, heddike no heddaade. Ka arannde laawol nde jamaa on hewtitunoo Lagine. Ɓay ɗen anndi heɓaali taw duuɓi 7 oo ɗoo programme bi fuɗɗii. Ko ilande ma Mauritania, كان هناك أناس مفتونون بالتحزب وعدم الأخذ العلم كما ينبغي. Tawno ɓen ɗon ko حاقدين. Hannde kadi بقوا هناك يرسلون رسائل وأكاذيب باطلة على جماعة سلفية. Haa hannde kadi ɗun ɗoo tuti e ɓerɗe ɓee ɗoo jooɗiiɓe e ndii leydi meɗen ɗoo Lagine, tawnooɓe يظنون أنهم هم فقط على الحق. Tawnoo iskaal maɓɓe on fow, nambara on fow ko woni ko من خالفهم في الحقيقة فهو مبتدع. Lunndiiɗo ɓe e dennabo woo ko neɗɗo bida'a. Kala mo sonna mun waɗaali hijaabu ko neɗɗo bida'a. Kala mo tawi yahataa ka maraakisuuji maɓɓe, aqiida makko ko lo'uɗun. حتى الذين تخرجوا في جامعة إسلامية كانوا لا يأبؤون بهم. Haa nde oo ɗoo goonga feeñunoo, tawi kamɓe e hoore maɓɓe كانوا على خطأ وعلى انحراف. Hannde kadi ɓe darni ko wi'etee ko لواء الحقد. Hannde kadi ɓe acciti, كما يقال, ɓe acciti hannde kadi caapaali maɓɓe ɗin. Ɓen ɗon kadi hannde kadi hino ŋata yimɓe ɓen kala ka fottira باسم هذه الدعوة. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, woodaama gooto e suka inneteeɗo Muhammad Saleh, jammuɗo hoore mun Fawzan. Hannde kadi oo ɗoo jooɗii wonndema wo ko kanko anndi salafiyya. O yejjitiino ɓen ɓe o muyni e junngo muuɗum oo ɗoo fikra, ko men hewtiti ɓe wi'ino men wi'itagol salafi ko bida'a. Ɓe wi'i, wi'itagol salafi ko bida'a. Puusaa haa ndaaraa tawaa ko أمر مشروع, ko huunde shar'inaande. العلماء hino shar'ini ndee ɗoo huunde. Yawti ɗon, aroy haa e hitaande go'o, tawi hiɗen anndi juulirɗe go'o, ko wi'etenoo ko juulirɗe sunna, tawno ko oo ɗoo hizb المسموم المسمى بمعتصمين زورا وكذبا وافتراء. Ko ɓen ɗon on ko fewjaynoo e ɗen ɗon juulirɗe, حتى ذهبوا إلى أماكننا, haa ɓe immini délégation on, immii yahi ka amen Digima, saare Friya. Ɓe jooɗii ɗon hiɓe wowla konnguɗi ɗi ɓe faalaa wowlude. Akhiiran ɓe wi'i wonndema yo jamaa on yaltine ka juulirɗe, haa muftii maɓɓe Almaftuun on wi'i, si ɓe faalaa yo ɓe tafano e hoore maɓɓe mbaylahoy maɓɓe, ɗaɓɓu ka ɓe waɗoya mbaylahoy maɓɓe koy ka juulirɗe meɗen laa. Ɓe itti jamaa on ka juulirɗe, ɓe yaltini men men fow ka juulirɗe. Tawi non nokkuure nden taho. أول حاجة، يا معتصمين الكذبة. Nokkuure nden ko مكان الذي اشتراه أخي رحمه الله تعالى. والأمر معروف. أقول هذا لبيان الحق، لا للفخر، ليعلم الجميع أن هذا الحزب المنحرف أنها صار ألعوبة على السنة وعلى أهل السنة. Ɓe yaltini jamaa on nder ton. Kuuru kuurunnaa ɗon haa min, haa tawi hannde kadi ko waɗata tawalli e on ɗon nokku ko yimɓe bidaa suufiyankooɓe taw ko anndiraa-ɗen bidaaji ɗi. Allahu tabaaraka wa taala elti, الآن قد من الله علينا ونشكر الله عز وجل ونحمده ونسأله الزيادة، ونسأله الزيادة والثبات على الحق وعلى السلفية في كل الأماكن. Hannde قد وجد لنا أماكن خاصة للسلفيين في كوناكري وفي لابي وفي تيليميلي وفي مامو وفي بيتا، في كل الأماكن الغينية، في كمصار. الآن، alaa ko ɓe waawi wi'ude jooni ɗaɓɓee mbaylahoy. Na'am, diina kan kurkorantaake darnugol ka jooɗetee ɗon taw ko ko jooɗortee kon diina kan kurkorantee. Ganndal ngal, العلم المأخوذ من الكتاب والسنة على فهم سلف الأمة. Hannde ɗum ɗon woodaama e leyɗe ɗen fow, imma ɗiɗi, tati, nayi, ولله الحمد. ونسأل الله عز وجل أن يحفظ السلفيين في كل مكان، وأن يعينهم على أعدائهم المنحرفين المبتدعة. Haray ndee ɗoo huunde, ko nde waawataa anndude taw yaa miskin. حتى أخرجوا أخونا Kalo حفظه الله e juulirde wonde goo Koolooma. لماذا؟ مسألة فقهية بسيطة. Hakkunde waɗugol tarawih ka arande laawol, artoya jemma waɗa tahajjud. Oo ɗoo mas'ala woni hakkunde maɓɓe, hatta tawi ko maa men yaltine ka juulirde. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, honto sunna on e junngo ɓee ɗoo? Yiltoo ɓee ɗoo yalta wi'a wondema ko jamaa on woni mutasaddidiin, ko jamaa on woni yimɓe ɓe tawata ɓe alaa needi. Ko honto needi ɓee ɗoo ndin? Tawi ko fii jamaa on no wi'i wondema woɓɓe no wi'i, si on tigi naafii ka arande laawol, o artoytaa jemma o waɗa qiyaam. Si o waɗay qiyaam, hay so ardinaali ka arande jemma. Ɓe ari ka juulirde amen Friya, ɓe inni si men waɗataa ɗe ɗiɗi kala, ɓe yaltinay men ton. Ɓe addi ton جاسوسا لهم سلطوه علينا. Kono الحمد لله رب العالمين, Allah tabaaraka wa ta'ala pottiniino ɓen ɗon fof e nokkeeli ɗi. ولله الحمد. O artiri wonnooɓe ton no noddana oo ɗoo da'wa salafiyya. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ndaari mas'ala waɗɗo sabu haa ɓe yaltina julɓe ɓen ka juulirɗe Allah. Ɓe yiltoo ɓe wi'a jamaa on no wowli e maɓɓe, ko hatta wowlee e sugu ɓee ɗoo yimɓe, الذين, ɓee ne'ayɓe ko wi'etee ko konnaangu e ngañindiro hakkunde jamaa on, sabu mas'ala ilmi, defte ɗen no waali, ulama'u ɓen no woodaa, hiɓe jaabaade lannde ɗen no winndii ka defte, yiltooɓe saaka mooɓondiral jamaa on, ɓe wi'a ko jamaa on saaki. Ya Allah. Ɗum ɗoo ko huunde. Hannde non woodaama e ɓen ɗon Allah waɗii jamaa on fow heɓanii hoore mum awa jooni nokkeeli. العلماء موجودون, hay fewndo ka fewndiɗen ɗoo. هناك عالم كبير من سعودية, himo Gine ton hay ka wonɗo miɗo tamƴini. Cheikh Ibrahim Al-Muhaymin. Hal tarahum yaltaffuna hawlahu? Ɓee ɗoo wi'a ko kañum woni hannde salafiya, hanki salafiya ko bid'a, hannde ko kamɓe woni salafiya, as-salafiyya al-haqiqiyyin hum mudda'u salaf. Ya subhanallah. Naam, ɗum ɗoo ko saraf. Huunde teddunde nden hay jaasuɗo innay ko kañum jeyi nde. Hay jaasuɗo wi'ay ko kañum jeyi nde. Kono non, e to annda, a waaway men faaminde hannde, kayfa arafta anna annasa mudda'una as-salafiyya? Wa ma ma'na haadha? Ko honɗum woni iddi'a as-salafiyya? A naatu ka ɓerɗe jamaa on, yi'uɗaa annahum mudda'un. Ko an anta as-salafi al-haqiqi. إن شاء الله سآتي لأبين الشبه. Ko ko o jiiɓindiri e konngol Ibnu Usaymin, rahmatullahi alayh. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجزي أخانا الفاضل خير الجزاء. إذاعة منهج النبوة.